fàilte oirbh chun a' choinneimh seo dhen a' Chomhairle, tha a' gabhail àite ann an seòmar na Comhairle agus cuideachd tro Microsoft Teams. Agus mus tòisich sinn a' choinneimh, iarraidh mi air a' Chomhairliche Calum MacIlleathain ar treòrachadh le facal ùrnaigh. O Lord our God, we give thanks to you this morning for your goodness to us, in sparing us and providing for us. And we give thanks, O Lord, above everything else, for the fact that you live, God lives, and you, in your infinite goodness, have provided everything good for us, and worthy as we are of it. And we confess, O God, that we come so far short in everything that you provide for us. We ask that you would be with us here this morning as we deliberate over the matters concerning the Comhairle, that you would bless us, bless the chair here, and bless the chief executive and the officers. We commit to your care and keeping, and we bless you and thank you for the work that goes on in these difficult times. We remember those who cannot be here. Remember those who are laid aside in bed of sickness, those that are concerned with others' illnesses. We think particularly of Director of Education, Donald MacLeod. We think of his parents. Think of his mother at this time. We ask, O God, that you would bless what she is going through to her, and be with the medical staff that attend to her. And we think of all others like her. We think of those who have difficulty putting one foot in front of another because of the uncertainty of their days. And, O Lord, we ask that you would bless the work of the medical staff in these places. We give thanks, O God, for our national health, and we give thanks for those who have these skills, wonderful skills, that enable people to come back to health and strength. We ask, O Lord, that you would remember all others who are laid aside at this time. We think of those who are depressed, and whether it is through body or in mind, we commit them to you and ask that you would be with all, we pray, in our communities who are going through difficult times. We ask that you would bless us all. Lead us, eternal God, to that one thing needful, to what Mary had, of which you yourself said to Martha, she had chosen that good thing which would not depart from her. That is faith in Jesus Christ. And we bless you, O God, for his work that was carried out for such sinners as we. And we ask that you would bless us all, bring us all into that saving relationship with him. And we would ask all for Jesus' sake. Amen. Tapadh leibhse, a Mhaighstir MhicIllEathain, agus tha a' choinneamh a-nis ga clàradh agus bidh e ri fhaotainn air làrach-lìn na Comhairle an dèidh na coinneimh. Dìreach son dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile duine air loidhne gar cluinntinn soilleir. Tha. Glè mhath. Glè mhath ma-thà. Iarraidh mi a-nis air Derek MacAoidh, Manaidsear Riaghlachaidh agus Taghaidhean, an làthaireachd a leughadh. A Mhaighstir MhicAoidh. Nach orm. An seo. Leader. Duncan MacInnes, MBE. Barra agus Bhatarsaigh. Kenneth J. MacLean. Tha mi seo. Iain A. MacNeil. Tha mi seo. Ùisdean, Deas, Èirisgeigh agus Beinn na Faoghla, Iain M. MacLeod. Tha mi seo. Tha leisgeul bho Susan Thompson. Uibhist a Tuath, Mustafa Hussain. Ò. Mi seo. Seo. Uisdean Robertson. Na Hearadh, tha leisgeul bho Paul Finnegan. Kenneth M. MacLeod. Sgìre nan Loch, Robert Mackenzie. Angus Morrison. Sgìre Ùig agus Càrlabhagh, Ranald Fraser. Norman MacDonald. An Taobh Siar agus Nis, John N. MacLeod. Donald MacSween. Loch a Tuath, Donald F. Crichton, John A. McKeever, and Calum MacLean. Steòrnabhagh a Tuath, tha leisgeul bho Iain M. Macaulay, Malcolm K. MacDonald, Gordon Murray. Steòrnabhagh a Deas, Ray MacKenzie, Angus McCormack, Dr Francis Murray, George Murray. Sgìre an Rubha, Norrie MacDonald, and Finlay Stewart. 25 members of the Comhairle present. Tapadh leibhse, Maighstir MacAoidh. Agus a-nise, bidh leughaidh mi a-mach na h-iomraidhean a th' ann aig a' choinneamh seo. Tòiseachadh le John agus Lorna Norgrove OBE. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air John agus Lorna Norgrove, a thug ann an Leòdhas, air an deach OBE a bhuileachadh airson seirbheis do bhoireannaich agus clann ann an Alba agus thall thairis. Stèidhich iad bunaid Linda Norgrove ann an ainm na h-ìghne, Linda, a chaill a beatha ri oidhirp teasairginn le smachdan Ameireaganach agus Afganastach ann an 2010. Tha am bunaid a' cumail taic ri boireannaich agus clann ann an Afghanistan. Aonghas Caimbeul OBE. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Aonghas Caimbeul, stiùiriche Maorach Chille Brìde Ghearanta à Uibhist a Deas, air an deach OBE a bhuileachadh airson seirbheis do ghniomhachas an iasgaich ann an Alba. Dòmhnall Iain MacSuain, MBE. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Dòmhnall Iain MacSuain, an Rubha, à Leòdhas, agus a bha aig aon àm na chomhairliche airson sgìre an Rubha, air an deach MBE a bhuileachadh airson seirbheisean do choimhearsnachdan nan Eilean Siar. An Comhairliche Aonghas Moireasdan. Às leth na Comhairle, bu mhath leam ar co-fhaireachdainn a nochdadh don Chomhairliche Aonghas Moireasdan air bàs a mhàthar-chèile air an 8mh latha dhen Ògmhios. Tha sinn a' cuimhneachadh air a' Chomhairliche Moireasdan, a bhean Peigi agus an teaghlach uile aig an àm dhuilich a tha seo. Maighstir Tormod Dòmhnallach. Às leth na Comhairle, bu mhath leam iomradh a thoirt air Maighstir Tormod Dòmhnallach, Prìomh Oifigear Ionmhas, a tha aig Rìoghachd an Àbhais. Tha Tormod air a bhith ag obair aig a' Chomhairle bhon a' Ghiblean 1986. Thairis nam bliadhnaichean, tha Tormod air diofar dhreuchdan a choileanadh gu ruighinn inbhe ceannard cunntasachd agus seirbheisean ionmhais ann an 2011, agus bho 2021, tha Tormod air a bhith na Phrìomh Oifigear Ionmhais air stèidh eadar-amail an toiseach. Às leth na Comhairle, bu mhath leam ar deagh dhùrachdan a chur gu Tormod agus ar taing airson an iomadh bliadhna de sheirbheis, a stiùir agus a threòraidh thug e seachad, gu h-àraidh anns na bliadhnaichean dùbhlanach mu dheireadh. Catrìona NicPhàrlain, Teenie. Às leth na Comhairle, bu mhath leam ar deagh dhùrachdan a chur gu Teenie NicPhàrlain, Oifigear Taic Teicnigeach Seirbheis Togail, a tha a' leigeil dhith an dreuchd an dèidh 50 bliadhna de sheirbheis. Às leth na Comhairle, bu mhath leam taing a thoirt do Teenie airson a seirbheis. Anna Dhòmhnallach. Às leth na Comhairle, bu mhath leam ar deagh dhùrachdan a chur gu Anna Dhòmhnallach, a tha a' leigeil dhith an dreuchd bhon a' Chomhairle às dèidh 47 bliadhna de sheirbheis. Às leth na Comhairle, bu mhath leam taing a thoirt do Anna airson a seirbheis. Iain Moireasdan. Às leth na Comhairle, bu mhath leam iomradh a thoirt air Iain Moireasdan à Broughty Ferry, ach a-nis Eilean Leòdhais bho thùs, a bhàsaich air an 17mh latha dhen Ògmhios. Bha Maighstir Moireasdan na Àrd-Oifigear air a' Chomunn Ghàidhealach airson 12 bhliadhna, gus an leig e dheth a dhreuchd ann an 2020. Bha Iain glè mhòr an sàs le bhith a' brosnachadh na Gàidhlig agus a cultar. Às leth na Comhairle, bu mhath leam ar co-fhaireachdainn a nochdadh do bhean Maighstir Moireasdan, Fiona, a mhac Ruairidh, a pheathraichean Norma agus Anna, agus na càirdean agus caraidean aig an àm glè dhuilich seo. A' Chomhairle a' comharrachadh 50 bliadhna. Às leth na Comhairle, bu mhath leam taing mhòr a thoirt dhaibhsan uile a bha an sàs le ullachadh tachartasan Comhairle aig 50, a chaidh a chumail ann an Leòdhas, sa Chèitean agus ann an Uibhist agus am Barraigh anns an òg-mhìos. Shoirbhich gu mòr le na tachartasan agus ar taing acasan a bha cho dìcheallach gan cur air dòigh agus bha ag obair air a seo airson iomadach mìos. Duaisean Pròis na h-Alba. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Tormod Nam MacLeòid, paramedic uinnt Maor Chladaich Steòrnabhaigh, a choisinn duais na seirbheisean èiginn aig Duaisean Pròis na h-Alba ann an Glaschu, Diluain a chaidh, an 23mh latha dhen Òg-mhìos. An-uiridh, an dèidh gairm èiginn ann an stoirmean, chaidh Tormod sìos air ròp a ghiùlan le poca earrann 30 kilos gu bàta far an robh dà sheòladair air an droch shleòin. Thug Tormod agus a cho-obraiche John Carrigan an dìs air dhan helicopter agus thug iad cobhair èiginn dhaibh gan cumail beò. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air sgioba ball-coise balaich S3 Sgoil MhicNeacail a bhuannaich Cupan Chinn a Tuath na h-Alba air Dimàirt, an 20mh latha dhen Chèitean, a' dèanamh chùis air Acadamaidh Mintlaw 6 gu 4 anns a' chuairt dheireannach. Meal-a-naidheachd dha-rìribh. Cuthach na Cloinne, 2025. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air na sgiobaidhean uile a ghabh pàirt ann an Cuthach na Cloinne air a' bhliadhna seo. Co-fharpais ball-coise air a chur air dòigh le Comunn na Gàidhlig, le taic ionmhas bho Bhòrd na Gàidhlig, a' Chomhairle agus Comhairle na Gàidhealtachd. Am-bliadhna chlàr 101 sgioba bho bhun-sgoiltean Gàidhlig air feadh Alba gus pàirt a ghabhail, agus 's e Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis a rinn an gnothach, a' dèanamh chùis air Sgoil an Rubha sa chuairt dheireannach. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air gach sgioba a ghabh pàirt san fharpais. Agus cuideachd bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air sgioba Àrd-sgoil MhicNeacail, a choisinn Cuthach nan Àrd-sgoiltean, a' dèanamh chùis air Sgoil an Tairbeirt anns a' chuairt dheireannach. Co-fharpaisean lùth-chleasan sgoiltean na h-Alba. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Ewan Amos agus Seumas MacAnndrais aig Sgoil MhicNeacail, agus a choisinn duaisean aig Co-fharpaisean Lùth-chleasan Sgoiltean na h-Alba. Choisinn Ewan bonn airgid leum fada agus leum àrd bho aois 20, 's choisinn Seumas bonn òir leum àrd bho aois 17 bliadhna agus bonn umha san leum fada bho aois 17 bliadhna. Bho chionn ghoirid, chaidh Seumas thairis air leum fada agus leum àrd a bha clàraichte aig Sgoil MhicNeacail. Duaisean Prì Circum 2025. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air MG Alba air an t-sreath dràma Gàidhlig An t-Eilean, a bhuannaich am prìomh dhuais aig Duaisean Circum 2025, chaidh a chumail air an 22mh latha dhen Chèitean 2025. An urram as àirde aig na duaisean, agus 's e an t-sreath cuideachd a bhuannaich thar gach gnè aig tachartasan nan duaisean ann am Barcelona. Duaisean Fèis nam Meadhanan Ceilteach. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air BBC Rèidio nan Gàidheal, a bhuannaich Stèisean Rèidio na Bliadhna aig tachartasan Fèis Dhuaisean nam Meadhanan Ceilteach anns a' Chòrn bho chionn ghoirid. Mòdan Ionadail. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air na farpaisich uile a ghabh pàirt aig na Mòdan Ionadail a chaidh an cumail ann an Leòdhas agus na Hearadh anns a' chiad cola-deug dhen Òg-mhìos. Air slighe na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air na farpaisich uile air an obair ionmholta ag ionnsachadh bàrdachd, òrain agus ionnsramaidean, agus taing a nochdadh do na luchd-teagaisg agus oidean, phàrantan agus iadsan uile a chuidich a' chlann ann a bhith ag ullachadh airson nam Mòdan. Thig sinn a-nis chun a' chlàr-obrach agus cuspair a h-aon air a' chlàr-obrach, sin geàrr-chunntas na coinneimh air an 7mh latha dhen Chèitean 2025, agus tha seo airson aontachadh. A bheil sibh ag aontachadh? Cuspair a dhà air a' chlàr-obrach, sin clàradh-ùidh. Thathar ag iarraidh air buill ùidh a chlàradh ann an cuspair sam bith air a' chlàr-obrach. Bhiodh e feumail nan innseadh buill na h-adhbhar aca ann a bhith a' clàradh ùidh. Eil gin a bhuill a' clàradh ùidh air dad sam bith air a' chlàr-obrach, eil duine san t-seòmar no air-loidhne? Chan eil duine a' clàradh ùidh, glè mhath ma-thà. Cuspair a trì air a' chlàr-obrach, ceistean, ceistean sgrìobhte chun neach-gairm agus luchd-cathrach na comataidhean agus chan eil ceistean sgrìobhte ann. Sòbhraidhean agus bun-structar, cuairt ghrìde, aithisg le Prìomh Oifigear Sòbhraidhean agus Bun-structar, tha an aithisg as sireadh aonta na Comhairle ri aonta saoraidh do dh'iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean gu uallaichean ann an dàimh ri co-dhùnaidhean reic agus leigeil air màl na h-ionadan air ùrlar Àrd-Chùirt Ghrìde. Tha moladh airson aontachadh aig earrann 3 a h-aon dhen an aithisg. Ma tha ceistean aig duine sam bith, tha Calum MacCoinnich an seo son na ceistean sin a fhreagairt. A bheil sibh ag aontachadh ri na molaidhean aig earrann 3 a h-aon, no a bheil duine sam bith airson ceist a chur? Duine air-loidhne airson ceist a chur? Glè mhath ma-thà. Tar éis a h-uile duine ag aontachadh. Cuspair a còig air a' chlàr-obrach, 's e aithisgean co-dhùnaidh na comataidhean, agus tha iad seo airson aontachadh ri na molaidhean ann an aithisgean co-dhùnaidhean, agus tha mi a' sireadh tagraiche agus neach-taic airson na h-aithisgean co-dhùnaidh a leanas. A' chiad chomataidh, sin Comataidh Foghlam, Spòrs agus Seirbheisean Chloinne, a chaidh a chumail air an 17mh latha dhen an Ògmhios. 2025. A bheil cò a' gluasad sin, 's gus nach eil an cathraiche seo? An Comhairliche Mustafa Hussain, a bheil sibh a' gluasad? Thank you, Convener. Thank you, Convener. I move the committee decision report of the Education, Sports and Children's Services Committee of the 17th of June 2025. Glè mhath, mòran taing, a Chomhairliche Hussain, le taic bhon a' Cheannard. Taic, yeah. Agus le taic bhon a' Cheannard. Tapadh leibhse, a Mhaighstir Steele. Agus an dàrna comataidh, sin Comataidh Leasachaidh Seasmhach, chaidh cuideachd a chumail air an 17mh latha dhen an Ògmhios, agus tha seo gu bhith air a ghluasad. Tapadh leat, a neach-gairm. I move the committee decision report of the Sustainable Development Committee that took place on the 17th of June. Air a ghluasad leis a' Chathraiche, an Comhairliche Dòmhnall Crichton, le taic. Taic bhuamsa. Taic bhon an Iar-Chathraiche, an Comhairliche Norrie Dòmhnallach. Mòran taing. An ath chomataidh, sin Comataidh Còmhdail agus Bun-structar, a chaidh a chumail, gabh mo leisgeul, a Mhaighstir MhicCoinnich, tha mi duilich, chan fhaca mi gu robh sibh ag iarraidh a-steach. Yeah, thanks, Convener. There was a situation last week which came up on one committee, which was in private, which it won't affect what I'm saying. That was in private. It's just a general point that if something that comes up for sale from the council, that it should be open and above board and all the rest of it. And then on another committee, we were told that no, this should not be, that there was an arrangement and it's not to go out to the open market or whatever. So what I would like to know is why are there two different, I agree with one, which in fact was what Mr Mackenzie said. I don't think we can take this in public, Mr Mackenzie. We don't need to take it in public. It's a general point. Chief Executive, do you want to come in? There's nothing I can really say, Chair. I mean, the facts of the particular matter, I think, to which Councillor Mackenzie refers, were in a report to members. Members were free to ask questions. members were free to approve or not the recommendations, and the decision of the committee is there. There's nothing really more I can say. Thank you. Thank you, Convener. Okay, glè mhath. That doesn't, you know, that doesn't answer the Gabh mo leisgeul, a Mhaighstir MacCoinnich, tha mi an dùil gum feum sinn seo a ghabhail aig an deireadh ann an Dìomhair. Sorry? Feumaidh sinn seo a ghabhail aig an deireadh ann an Dìomhair. Thank you. Glè mhath, ma-thà, na chomataidh sin, Comataidh Conntail agus Bun-structar na Comhairle air an 18mh latha dhen Ògmhios air a ghluasad leis a' chathair, tha mi an dòchas. Tha mi a' gluasad gun dhùin Comataidh Conntail agus Bun-structar airson Diciadain an 18mh latha dhen Ògmhios 2025. Air a ghluasad leis a' chathair, Uisean Robertson, le taic bhon a' Chomhairliche Johnny MacÌomhair. Mòran taing. Na chuspair sin, Comataidh Poileasaidh agus Stòras na Comhairle, chaidh a chumail air an 18mh latha dhen Ògmhios, agus a' gheàrr-chunntas air a ghluasad. Thank you, Convener. I move the committee decision report of the Policy and Resources Committee of the 18th June 2025. Air a ghluasad leis a' cheannard, an Comhairliche Paul Steele, agus le taic Tha mise a' taic, yeah. Iar-chathraiche agus an iar-cheannard, an Comhairliche Donnchadh MacAonghais. Mòran taing. An comataidh mu dheireadh sin, Comataidh Sgrùdaidh, coinneamh Comataidh Sgrùdaidh chaidh a chumail air an 19mh latha dhen Ògmhios, air a ghluasad. Thank you, Convener. I move the committee decision report of the Audit and Scrutiny Committee that was held on the 19th of June. Air a ghluasad leis a' chathraiche, an Comhairliche Aonghas Moireasdan, le taic I'll second that. bhon an iar-chathraiche, an Comhairliche Malcolm Dòmhnallach. Mòran taing dha-rìribh, agus a-nis thig sinn ann an Dìomhair airson cheist a bh' aig an Comhairliche Ray McConnochie.